Djentis, dizusperu di Ulisses Correia Silva Dizusperu di Ulisses Correia Silva pa faze un úniku bilheti di rota di transporti na Kabu Verdi, Interilhas y TACV. Ago ke N ka sa fla kel palavra. Nhos konpartilha pamodi es vídiu li é sériu. Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva dje dizuspera. Guvernu di MPD di kel-li nunka N odja. Sa ta djunta dos porkaria. Ago ke porcaria. Nhos prepara gentis. Tudo algen ki sa ta entra es live compartilha pamodi nka sen fazel longo. Nkre pa el ser no maximo 30 minuto. Gentis tudo mundo pa entra es live li pa compartilha. Xan entra rapido pa compartilha pa nu ka pirdi tempo gentis. Tudo mundo ki sa ta entra es live li pa compartilha. Txoma minis. Agora go um bilhete pa te pa TACV e Interilhas. Bu ta kunpra bilheti di avion, bu ta munta barku. Pa ago ke, ago ke morti. Es guvernu li ka tene kabesa. Gentis, N ta pidi nhos tudu ki sta li un favor. Nhos konpartilha es live li. Kel-li ki é objetivu di es live. Pa tudu algen konpartilha es live li. Konpartilha, txoma minis, pamodi kel-li é bonba ki N sa ta ben, N sa ta ben lansa, ki é bonba mesmu, gentis. Txoma minis, txoma minis, txoma minis, djent, txoma minis Txoma minis, djent, txoma minis Pamó kel-li, di kel-li gó k'é bonba própi Txoma minis, N ka tene ténpu pa perdê txeu N krê faze-l na kurtu ténpu Txoma, e sai 40, e ta bai 30 minutu N ta tenta faze-l na 30 minutu, djentis Tudu algen konpartilha es live li, tudu mundu konpartilha Disgrasia dja txiga Kabu Verdi. Dizusperu di Ulisses dja txiga Kabu Verdi. Gentis, el tudu kel é nos ki sa ta ben paga. TACV ka ta sirvi, Kabu Verdi intirinha ka ta sirvi. Ago un bilheti, pa es bendi un bilheti ki ta da pa Kabu Verdi interilhas ku TACV. Gentis, Ulisses kre dodanu. Mi di kel-li nunka N odja. Xa-m N papia ku nhos un poku li, pamodi kel-li é bonba. Primeru di tudu, xa-m lé kel notísia pa nhos pode odja, pamodi é ka mi ki inventa ki sta li sini. Nhos para li N pô-l nunde el. Ale-l ali sini. Nhos odja ku nhos própi odju. N ben lé nhos el. Nhos el. Transporte aéreo e marítimo planeiam rotas com um único bilhete em foco Santiago Magazine. Gentis, xa-m N papia ku nhos li go. Primeiro di tudu, kel avion ki sta li é ka di. TACV. Kel avion ki sta li, nhos odja li, e ka ten sinblu di TACV, e ka ten rezistu di Kabu Verdi, e un avion, xa-m da nhos splikason primeru pa nhos intende. Kel avion li e di Afrika du Sul lugadu pa vua na Kabu Verdi. Nhos odja, é un ATR lugadu pa vua na Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva, Djentis, ami N ka sabe kuzê ki é pa nu faze ku kel ómi la. Ulisses Correia Silva ten ki sai. N ka kre ben doda, N ka kre ben xatia. N ka kre ben xatia. Xa-m kalma nha kabésa pamodi di kel-li nunka N odja. Xa-m ben lé nhos mensajen. Kuzê ki es skrebe? Transporte aéreo e marítimo planeiam rotas com um único bilhete. Ulisses Correia Silva, abo bu kre odja kabuverdianu ta mata konpanheru? Abo e kela ki bu kre odja? Nu odja un situason li. Abo ki dia ku bu ta djunta dos porkaria pa da dretu? Abo ki porkaria? Abo ora ku tene dos prublema na mar, na transporti maritimu i na aeriu, bu ten ki rizolvi prublema di tudu dos primeru. pa dispos pa bu odja kual alternativa ku ten ki toma. Abo si bu ka rezolvi prublema, nhos odja, abo ka ten barku, abo ka ten avion. Nu tene avion di Áfrika du Sul ta voa na Kabu Verdi, ke kel ATR ka di TACV. I Kabu Verdi Interilhas tene Kriola i kel otu Imigranti o Liberdadi o mo ki kel barku txoma, tudu dos sta na doka. Nu ka tene barku pa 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 viaja maritima, nu ka tene avion pa voa na séu di Kabu Verdi. Agora, kuzê ki es sa ta pensa? Aes es sta na propaganda. Es sa ta pensa ki planu sa ta ben rezolve prubléma di falta di transpórti. Falta di transpórti é feraménta pa transpórti. É ka bende bilheti ki ta rezolve prubléma di transpórti. Djentis, nhos obi mutu inpurtanti kuzê ki N sa ta pâpia ku nhos li. Ami N trabadja na aviason, nton N ten noson di kuzê ki N sa fala ku nhos li. Pa bu rezolve prubléma di transpórti, primeru bu ten ki ten aparelhu di vua. Bu ten ki ten aparelhu di navega na mar. Abo modi ki bo kre rezolve prublema di transporti si bo bu ka tene transporti aeriu, bu ka tene transporti mar, bu ka tene aparelhu pa vua, ki é avion, bu ka tene barku pa opera? Nhos responde-m li pamodi kel-li é absurdu. I dispôs, e kre ben faze abo sen barku, sen avion, nu tene prublema, ka sin? Agora go e kre ben djunta pa faze orárius di vou pa konbina ku oráriu tanben di barku. Ki barku ka ta perde ligason, avion ka ta perde ligason. Abo kela nu ten ki tene, djentis, é inposível, mison inposível. Nha sabe pamodi? Kela nu tinha ki tinha un 10 avion na Kabu Verdi i un 10 ô 15 barku na Kabu Verdi. Purkê? Purki nu ten prubléma di tem, di tem, di, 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 di ka tenperatura nau, di, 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 di klima ki pode sta ventu, prublémas di mar brabu, barku ka ta traka. Kel-li N sa ta mostra nhos si bu ten monti barku, bu ten monti avion. Ti ku monti barku, ku monti avion, bu ten prublémas ki asvezis bu ka ta konsigi faze konekson di oráriu di barku ku avion. Nhos sa ta obi? Abo nen na, nen na avion. Nhos odja kuzê ki N sta papia ku nhos. Abo si algen ta ba fogu na avion, ta perde voo pa Mérka, ki é pa el ben na avion. Ka ten avion pa konekson. Agora go, e ke ben poi ora di barku pa koinsidi, pa kubri ora di voo, pa konke, pa, pa pode ten ligason di barku ku avion. Abo go ka ten barku, bu ka ten avion. So pa mostra nhos un sentidu li. Primeru nu ta kumesa na barku. Supostamenti, guvernu ta fatura, ta suporta konpensason di Kabu Verdi Interilhas na 56 pur sentu. Gentis, N sa fala ku nhos kuza ki nunka nhos fladu. Ora ki N ta fla nhos guvernu na 2022 tene un konpensason pa suporta subsídiu di viajen di Kabu Verdi Interilhas na 56 pur sentu. Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos? Signifika ki guvernu di Kabu Verdi ta subsidia bilheti di, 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 el ta paga pa bilheti di barku ki nos nu ta kunpra, el ta paga bilheti, el ta paga inpostu di barku ki nos nu ta paga i el ta paga rendimentu di barku. Kabu Verdi N ten ilha ka ten barku. Agora kel é na 2022, tendênsia é aumenta kel kompensason, subsídio di kompensason di mantém Kabu Verdi interilhas ta viaja. Ma Kabu Verdi interilhas ka tene barku. Kabu Verdi interilhas ka tene kondisons di viajen dentru di ilhas di Kabu Verdi. Brava ka tene konekson. Mai ka tene konekson, Bovista ka tene konekson, i i São Nicolau ka tene konekson, i Fogo ka tene konekson. Modi ki abo bu ta ben panha pa bu ben poi un enpreza ki é subsidiadu pa governu di Kabu Verdi anual, un, no, na 2022, acho eu que foi 600 e tal mil conto pa kon ki Kabu Verdi Interilhas pode opera. N ka sa fala nhos 2023, N ka sa fala nhos 2024. I 2025 mó ki sa ta ser tendênsia é piora. Gósi nu ka tene barku pamodi nu tene insufisiênsia di aparelhu pa pode faze transporti marítimu ki é barku. Nu ta torna bai. Guvernu ta faze marketing di Kabu Verdi Interilhas. Kabu Verdi Interilhas é un enpreza privadu di purtugês. Governo toma Cabo Verde Interilhas di mon di Cabo Verde, toma e transporte marítimo, monopólio di mon di, di armadores cabo-verdiano e entregal na mon di português ki flaba es tinha barco, es tinha dinheiro, es tinha tudo. Nton, na fim, governo di Cabo Verde entrega barco, toma barco di armadores, poi tudo na mon di português, es ka tinha dinheiro, es ka tinha barco, es ka tinha nada. Uma dianti, uma atrás. E governo di Cabo Verde ki ben financia barku ki é kel Kriola, kel Liberdade, ou ki txoma kel otu barku, e e manda ti es tene pa faze barku na fábrika. Odja governo di Cabo Verde. Agora, só un kiston li sini, modi ki governo di Cabo Verde ta faze marketing, el ki ta paga marketing, el ki ta faze marketing di Cabo Verde inteirinhas? Nhos responde. Nhos entende kuzê? Si Cabo Verde Interilhas é un empresa privadu, governo ka ten nada a ver ku empresa privadu. Nhos ka atxa? Kuzê ki sa ta kontise? Dispôs, ta ben fazedu revizon, fazedu revizon di kontratu na undi ki dinheru aumenta más. Aba óra ku faze revizon é pa diminui. Es ta ben faze revizon ta aumenta kel kuantia pa sustenta Kabu Verdi Interilhas pa pode opera na Kabu Verdi. Ker dizer, nu ta paga Kabu Verdi Interilhas 3 vez más di ki es supostamenti serba feitu pa ajuda es enpresa. Nhos odja kuzê ki sa ta kontise. Ulisses Correia Silva. Nu ta dexa un pergunta li, gentis, Será ki governantis ten ason ô es é donu di Kabu Verdi Interilhas? Kel é un pergunta ki N ta dexa nhos. Purki ka ten ningen nun país na mundu ki ta paga 56 e subsídiu di konpensason ki é bilheti, inpostu, i rendimentu el ta da dinheru pa enpresa pa ser rendimentu di enpresa nha jenti kel-li é gravizísimu kenha ki ta tra kel dinheru la pa da un enpresa stranjeru si abo bu ka ten nada pa tras si abo bu ka ten nun ganhu i dispos rabidanti ta sufri Pasajeru ta sufri, ilha ta sufri, pamodi presu di pon ta subi, presu di aros ta subi, presu di di verdura ta subi, presu di ortalisa ta subi, presu di fruta ta subi, presu di tudu produtu ta subi na ilhas, pur kauza ka ten transporti. I guvernu ta kontinua ta subsidia kompensason a Kabu Verdi Interilhas. Kel-li é na 2022 ki foi 56 pur sentu. Es sa ti inda ta piskizal. Ago nu odja go, na 2023 é kantu? Será ki é pasa pa 60 pur sentu di subsídiu? Ker dizer, nu ten un enpreza ki sa ta faze, sa faze viajens marítima ki é nos ki ta paga pa es, es faze. Em vez di es ki sa ta pagaba, es sa ta pagaba Kabu Verdi pa nos nu ta kunpra bilheti, es ta pagaba suguru, es ta pagaba inpostu, es ta pagaba konbustível, es sa ta pagaba i i enapor, es sa ta pagaba tudu. Nau, nos ki sa ta paga tudu kustu di Kabu Verdi Interilhas. Agora, Kabu Verdi Interilhas, governantis ten asesu a el, ason, es ten direitu a parsela di Kabu Verdi Interilhas, purki kili ka podi ser. Abo ora ku ten un barku, bu ten un, Kabu Verdi Interilhas é un enpresa privadu, é ka di Stadu, oi di Stadu, oi di guvernu. Modi ki guvernu ta ta responsabiliza pa tudu kustu di Kabu Verdi Interilhas? Si nu ka tra Ulisses Correia Silva, nu tene grandi prublema. Nu tene grandi prublema. Nhos sabe pamodi? Abraon fasaba 5 barku na fábrika ta fazedu pa ben pa Kabu Verdi. Abraon Vicente é un disgrasa di Kabu Verdi. Gosi li el sta na Facebook ta pidi pa algen sina na se YouTube pa pode oe se ta ganha dinheru na YouTube. Kes rapaz la ka sta bon di kabesa. Kes rapaz la dja perde tinu. Purki es guvernu li ten ki sai. Ago nu en odja di pamodi un Francisco Carvalho fla ki e ta poi barku 500 skudu, avion 2 kontu 2 kontu 500, ki tudu es dodisi dja toma Ulisses kabesa purki el e ka sabi modi ki e ta rezolvi prublema di transporti aeriu i di barku i maritimu si el e ka ten avion i el e ka ten barku. Kel avion ki sta li, nhos obi li, kel avion ki sta li, nhos odja ku nhos dos odju, kel avion ki sta li, nhos odja ku nhos propi odju. N ta mostra nhos gosi li. Djentis, é un vergonha. Nhos sabe ki kel avion ki sta li é lugadu na Áfrika du Sul ku se propi tripulanti? Nhos sabe ki nos ATR ka sa ta voa. Kel avion li é ka di nos. Nhos odja ka ten bandera di Kabu Verdi, nhos odja ben li pa nhos odja. Ka ten bandera di Kabu Verdi, ka ten rezistu di, di Kabu Verdi. Bom, Kabu Verdi é Charlie Bravo ki, ki nos rejistu ta bai. Charlie Bravo Hotel, Charlie Bravo Eco, Charlie Bravo é CB. Dispôs kel otu ta altera. Ulisses Correia Silva dja da barku na rotxa. Kabu Verdi dja ba rotxa. Kabu Verdi sta riba di mundu pa dizaforu, sen rumu, sen direson. Agora, u ki u ki é priokupanti é sta xeiu di dinheru. Nton, gosi li dja es tenta uni. Nhos obi, TSV ka sa sirvi, pamodi ka tene avion, e ka tene aparelhu. Kabu Verdi Interilha ka ta sirvi, e ka tene aparelhu, tanbe e ka tene e ka tene barku. Agora go bu ta djunta tudu dos pa pode faze viajen pa bendedu un bilheti ki ta pode ta ser di akordu orariu di vou. Abo bu ta skese ki si barku sta na São Vicente, vou sta na sta na Boa Vista o sta na Praia, kel barku sta na São Vicente pa el ben São Vicente pa el ba Maio, pa el ben di Maio pa la Boa Vista, pa el ba Sal. Nu ka ten barku. Ago mo ku ta faze oráriu sen oráriu di enkontrus di pontu di óras di vou i óras di barku? Nen iasi ka ta sai na óra, nen taksi ka ta sai na óra, nen xou na Kabu Verdi, festival ka ta sai na óra, ke na txon. Nhos, djentis, nu obi un koza li muitu inpurtanti. Abo vou, tudu vou di Kabu Verdi ta sai atrazadu. Ami na TSV, mi trabalha na TSV. Na Cabo Verde, nu ten un problema ki atrasadu é time. Na Cabo Verde, tudu kuza é atrasadu. Menti di kabuverdianu é fora di time. Time is money. Na Merka ta trabadjadu pa ora. Bu ta bai aeroportu, me, vou ta, bu ta bai, por exemplo, ta fladu vou é 7 ora. Bu ta txiga 7 ora en pontu, bu ka ta fai check-in. Eu sei pamodi? Pamodi vou ta sai 7 ora, nton bu ten ki txiga la antis di 45 minutu antis di vou. Si bu txiga na 30, 20 minutu, bu ta fika na txon. Na Merka tudu kuza é na ora, pamodi sistema é muntadu, bu ten internet. Abo bu kre poi ora di vou, abo bu ka ten, bu bende bilheti di avion sen avion. Algen son sentenas di kontu, N ka ta familiar, sentenas di kontus ki imigranti foi robadu pa TSV. Agora, bu ta txoma na tilifoni, es ka ta panha-u tilifoni. Bu ta manda email, es ka ta resebe-u email. Es ka da ningen ses dinheru di volta. Agora li, dja es ben go ku un tioria, agora ki é prublema. Abo si bu ben faze vou pa bu bende un bilheti di akordu a avion i barku pa pode odja ora, abo kela go sa ben bu sa ta ben é mo bu sa ta panha un un kolar di diamanti bu pol na piskos di porku, porku ta lebal retu lama. Governu di Kabu Verdi sa ta pensa Pamodi es sa ta ben rezolve prubléma ku prupósta. Gentis, prupósta é ka soluson di prubléma, nau. É é é prátika di prupósta. Kabu Verdi ka pode ten nada na óra si ka mudadu mentalidadi di povu di Kabu Verdi. Nta, pa N torna ripiti nhos un kuza, Kabu Verdi ka ta muda pa, pa fika na óra. Pa Kabu, kabuverdianu é un povu fóra d'óra. Sistema di Kabu Verdi é burokrátiku. Pa bu toma un dukumentu, kel un sinatura pode leba-u un mês pa bu resebe un sinatura na txon. N ka sa ta, djenti, nhos ntende? N ka sa fala nhos di avion ki ta podu konbustível, ki ten tripulanti, ki ta sta na aeroportu, ki é pa ba flight dispatcher pa faze kuzas di voo, di check-in, di manutenson, di catering, di tudu koza ki avion ta prisiza i tanbê di barku na la na kais pa bu ben faze ora orárius di voo ku barku pa ta koinsidi pa kon ki si bu sta na Fogu bu ta viaja Fogu Praia imajina abo ta poi sin ok bu tene voo pa Merka voo pa Merka bu tene barku la na Fogu bu ta i Merka fo i Fogu Praia bu ta faze xa-m poi 4 ora di voo 3 ora i tal pa 4 ora di voo di di voo no di barku Abo bu ta faze kel 3 óra, xa-m poi 3 óra di voo, di di viajen. Voo pa Mer pa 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 Merka e ta sai, pur izénplu, 6 óra. Abo dja pa barku sai, pa bu ba ten un voo, pa bu txiga na óra di voo, barku ten ki ta sai. Si el ta sai 6 óra di di Praia pa Merka, abo bu ten ki di Praia pa Lisboa, ki digu Praia Lisboa, Praia Lisboa. Abo se bo sta na fogo ki bu ki pa ba Merka bu ten ki ba Lisboa pa Portugal ka pa ali pa nu ka ten voo direto ka nton bu ten ki tra barku se 3 ora di viaji bu ten ki tra barku pelu menus un 6 ora antis di ora di avion si e 6 ora meiu dia barku ta sai di fogo agora kel pasajeru go ki sa ta toma kel omesmu avion ki é la di mai. Abo ten barku na mai? Bu tene otu pasajer ki sta la na São Nicolau. Bu ten barku na São Nicolau? Bu tene otu pasajer ki sta la Boa Vista. Bu tene barku la Boa Vista? Bu tene pasajer ki sta la Brava. Bu tene barku di Brava? Abo un barku na mar, dos barku na mar ta konsigi kubri ora di vou? Tap sa spera avion, sa spera barku? Sata sa ta spera barku? Nhos responde li, gentis. Imigrantis, Guvernu di Kabu Verdi ka tene nuson di kuze ki es sta nel. Es es sa ta pensa kuma es sta na Merka, pamo na Merka otokaru, konboiu i i barku, avion, tudu e konektadu ku oráriu online. Gósi li, si N krê ba Boston, pa N ba aeroportu, pa N sabe, N ta txiga N ta entra online, pan, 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 nton é voo li ta sai 7 óra, i tan, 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 nton kel otokaru li ki ta txiga na kel óra li stason di South Station, na South Station, tan, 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 ten kel otokaru li ku ta panha fri ki ta leba-u aeroportu. Nton, N ta panha otokaru númeru 35 ki N ta bai. Oh, train. N ta panha ki train? Ki ora ki train ta sai? Pa N pode kuza. Abo na Kabu Verdi ten algun ora? Abo si nen avion, nen aeroportu. Abo na aeroportu. Bu ta txiga aeroportu. Abo dentu di aeroportu ta kanseladu voo pamodi avion ka ten. Abo la na kais dja-u faze enbarki, ago Karga sta riba di kais. Enbarki ker dizer, dja bu dispaxa tudu bus bagajen, tudus kuzas, bus karga tudu pa ba entra na barku, ta splaxa no. Barku sta la na otu ilha, nhos ten ki xinta pa nhos spera ti ki barku ben la di Fogu. Si bu sa ta ba mai, nhos obi un kuza, si bu sa ta mai, bu ta spera ora ki barku ben di Fogu pa ba diskarega, abo sa, abo, abo ka sta na ora, abo dja pasa ora di voo, di barku, abo sta xintadu na portu. Dja bu txiga na óra, dja bu faze tudu kuza, dja toma tiketi, dja bu pasa na porta di enbarki, dja bu entra kais, bu sta xintadu ta spera pa kel óra di barku da pa pasajeru bai pa barku. Abo sta fla, Barku sta la sta na kaminhu di Fogu pa txiga. Óra ki barku ben txiga pa ben diskarega, pa torna karega, pa ben kuza, dja okupa un duas óra. Abo nunka na Kabu Verdi barku ta sai na óra, avion ta sai na óra. Bu ta sta na aeroportu ta kanseladu pamodi avion ta straga avion nu tene un ATR akel ATR é di South Africa ki é Cabo Verde governo di Cabo Verde ki ta paga pa kel avion voa. Anos, ulis, ulis mata-nu, djentis. Ulis mata-nu. Nhos odja, abo, Kabu Verdi ba luga wet leasing na South Africa, ki es ta ben ku ses komandanti i kopilotu. Es ka ta ben so ku un ku dos, nau. Pamodi un pilotu ka pode faze más di ki seis, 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 se, e ka pode faze más di ki seis ô seti atera, se, se, seis aterajen. Si e ba Sal, e ba Son Visenti, e ba Son Niklau, e ta torna ben San Visenti, e ta ba Sal, e ta torna ben. Bu ten ki faze na másimu 6 atrajen, ki é aeronáutika sivil. Kel-li ka ten nada a ver ku guvernu, kel-li ka ten nada a ver ku aza, kel-li ten a ver ku aeronáutika sivil. IATA ka ta permiti pa suguransas di vou pa bu ten más di ki 6 atrajen. I dispôs, abo óra ki un pilotu ku kopilotu viaja, Di Praia Sal, Sal i Sal, Son Visenti, Son Visenti, Son Nikulau, pa el torna ben, é otu tripulanti ki ta ben toma kel avion pa torna toma na Praia, pa torna faze Praia Fogu, Praia, Praia Fogu, Praia, Praia Maio, Praia, Praia otu ilha ki se sa ta bai. Dispôs, é mas un, nu ten, bu ten ki ta tene no minimu 6 tripulanti di kokpit, ki é 3 komandanti i 2 i 3 kopilotu. Ma si un duense bu ten prublema. Guvernu di Kabu Verdi ka tene nuson. Guvernu di Kabu Verdi sa ta vua ku aparelhu di Afrika du Sul. Nu ka tene aparelhu. Aí el kre faze orárius di vou di akordu a barku, si nen barku nu ka tene. Gentis, kel é prubléma gravi. Ulisses Correia Silva, bu ten ki muda es mentalidadi. Mentalidadi é pa-u sai. Ulisses Correia Silva dja esgota. Ulisses Correia Silva ka tene kondisons más. Guvernu di MPD dja. Gentis, es es ka esgota no, es es mata-nu. Pamodi nu ka tene barku, nu ka tene avion, ago es kre ben ngana-nu ku oráriu di vou. Abo ki dia ki oráriu di barku ku avion ta konbina na Kabu Verdi. Ami N trabadja na TSV djentis. Ami N sabe kuzê ki N ta fla nhos. Ami N sabe kuzê ki N ta fla nhos. Serteza absoluta. Abo na Kabu Verdi, nen otokar, nu bai dentu di praia, nen autokar, mar piskadu pa União Europeia, na para. Abo nen otokar, bu ta sta na, ami na, na Merka, N kre bai pa Springfield, di Springfield N kre panha ma konekson ku Holyoke, di Holyoke N kre panha ku Amherst. Kuzê ki N ta faze? N ta entra na, na nha tilifoni, N ta poi kuza, es ta da-m skala di, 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 di otokar. Se é 3 óra, 3 óra kel otokar ten ki sta la na kel parajen. Si ten sugundu parajen é 3 y 15, 3 y 15 é ten ki sta la. Ka pode ten un atrazu pamodi tudu kontroladu. É ten é ten algen ki ta kontrola, ki ta sta na tor di kontrolu di di bus, di otokar, ki ta sta ta kontrola orárius. Si si kel otokar li ta atraza, es ta miti otu otokar rápidu pa ba kubri oráriu. pa kel otu kubri pa ka ten atrazu pa ka pirdi konekson ku otu otokar pur kauza si bu atraza si un otokar atraza 30 minutu kel otokar ta afeta tudu otu rota nton bu ten ki tene un otu otokar pa torna substitui keli ki ta fladu la bu ta faze kubri vou kubri barku kubri otokar purke purke si tevi un dizastri na un otokar Automaticamente ten otokar logu na kaminhu pa ba, pa ba, pa ba rekolhe kes tripulanti i sta otu otokar ta kubri linha. Nton e si ki ta trabadjadu. I, i un koiza muitu inpurtanti, N ka, N skese modi ki es ta fla-l na, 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 na aviason. Abo, óra ki ami N ta trabadja na aviason, na sentru di kontrolu di vou, N ten asesu a otéis internasional i a vous internasionais. Nton, N ta mete na sistéma, el ta mostra-m ki, pur izénplu, un pasajeru sa ta sai di, di, di Praia pa Purtugal, di Purtugal pa el ba pa Muskovu, di Muskovu pa el ba pa Txekoslovákia, ami N ta konsigi faze-l, faze-l i faze-l se konekson. Através di sistema ki é sô mi ki ten asesu na sentru kontrolu di vou, ki N ta odja ki aparelhu, ki óra ki el ta panha i até rezerva di otel. Nhos sabe kel-li ki é un sistéma ki ta metedu na aviason, é internasional. Bu ta konekta ku tudu kanpani du mundu, é internasional. Kabu Verdi é porkaria na aviason. N ka sa ta fala nhos di komandanti, nu ten grandis komandanti, nu ten grandis tripulantis. Li ka tripulantis. U ki N sa fala nhos é di sistéma profisional di aviason. Ami N trabadja dentru di TACV, na Sentru Kontrolu di Voo. Nen na tenpu di Zé Maria Neves, ki nu tinha 4 ATR 2757, avion ta saíba senpri atrazadu. Ago nhos imajina ago ku un ATR ku un 737. Nhos imajina. Agora ago, barku, bu tene dos barku pa, pa 9 ilha. I tudu go, ki é inkrivel, kel avion ki sa ta voa, ki é di South Africa, ki fazedu wet leasing, ki ki é alugadu ku tripulanti ku tudu, é nos ki ta paga-l pa sta na Cabo Verde, é nos ki ta paga kel avion, konbustível, tudu kuza pa kel avion pode opera. I, i barku, nos ki ta paga barku, konbustível, tudu kes faturas di barku. Tudu bilheti é kunpradu pa nos mesmu, pa guvernu ki ta paga, ma bo ta kunpra bilheti i guvernu ta paga. Marketing, guvernu ki ta paga marketing i guvernu ki ta paga impostu. I guvernu ki ta paga rendimentu, abo ora ki e da kel dinheru é rendimentu ki kel barku sa ta faze sen sai di portu. Nhos sabe ki, nhos intende ben kuzê ki N sa ta papia ku nhos li, nhos sabe ki barku di Kabu Verdi Interilhas, A el na Porto sen e viaja e dja el ganha se rendimentu pamo governo dja dal djas dadu 600 mil kontu pa el opera na kel é na 2022 nka se gosi kantu kes sta ta da pa opera na Cabo Verde el go paradu na tra emo por exemplo nta bai abo bu ten bu yasi abo bu ten bu yasi nta bai nta fala si odja li N krê pa bu iasi trabadja ku mi un anu. N ta paga-u un anu interu, N ta da-u el brutu. Abo ki sa ta ba uza kel trabadju di iasi, si bu iasi sa na sa na ofisina, ô bu iasi sa sen konbustível, ô bu iasi tene prubléma na mutor, ô N ka krê prubléma, abo dinheru dja N paga-u anu interu. Sen bu bai bu sa ganha. Agora si bu faze viajen ki bu bai ku bu yasi kuze ki ta kontise? Abo bu ta bende bilheti di yasi bu ta torna ganha ke na pasajeru ki abo bu sa ta kobra pasajeru pa transporti. Guvernu di Kabu Verdi e u maior koruptu ki izisti di Kabu Verdi. El e ta paga Kabu Verdi Interilhas rendimentu di enpreza. Nhos sabe kuzê ki é rendimentu di enpreza? É kel ki enpreza ta ganha anual, el e ta paga-l di un bês pa pode ten voo. Djenti, 600 mil kontu é ka dinheru poku. É ta da-u 6 milhon di dóla. É 50 pur sentu di subsídiu di konpensason ki ta la. Djenti, 56 pur sentu é maioritáriu. Guvernu ki ta injeta kel dinheru na el. Agora, só pa nhos tene noson, nhos fla-m, ten, ten barku pa Maiu? Nhos responde-m. Djenti, N krê nhos ta responde-m. Ten barku pa Maiu? Nhos responde-m. Xa-m papia na língua di mai. Ten barku pa Mai? Nhos responde-m, ten barku pa Mai? Djenti, nhos responde-m, ten barku pa Mai? Ten barku pa Fogo? Ten barku pa Brava? Ten barku pa Bovista? Ten barku pa São Nicolau? Nhos responde-m, ten barku pa Sal? Imajina, ma é un óra di viajen, bu ta ten 15, 20 dia sen barku pa mai. Nhos ta, nhos, nhos, nhos ta seta ki governu tene konpetênsia, konpetênsia nau, e ka tene aparelhu. Abo pa bu faze óra di barku ku di avion, pa bu ta konekta ilhas ku ilhas, pelu menus bu ten ki tene uns 6 barku na kada ilha pa viaja pa praia. Abo ka tene 6 barku na kada ilha. Abo ka tene barku na Mai, abo ka tene barku na Brava. Kel di Brava ku Fogu ta pô-lu djos tudu juntu. Bu ka tene barku na Bovista, bu ka tene barku na Sal. Pamodi bo Sal, Bovista bu ta kume un óra i tal, kuazi duas óra, ka? Ô duas óra i tal, a pa barku txiga. Pa el panha pasajeru di Sal pa ba pa Bovista, dispôs pa ben pa Praia, é un dia antis pa el odja si el ta ben txiga na óra di avion. Agora, bo bu ten go barku na São Nicolau ka ten. Ker dizer, governu sa ta traze un, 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 mo ki N ta fla-u, un sistema di kontrolu di transporti, el go e ka tene avion, e ka tene barku. Djentis, e ka na papel ki algen ta bai nau, ki bu ta skrebe, bu ta dizenha nau, e ka si nau. E tudu keli é Francisco Carvalho ki kria tudu es prublema li nes governu. Francisco Carvalho é responsável di dodisi des governu. Francisco Carvalho é responsável di Ulisses Correia Silva ki ten dja bai. Francisco Carvalho ten ki txomadu atenson pa para di doda nos pulítiku pamodi Francisco sta mutu avansadu pa kes inkonpetentis ki dja nu ten pa 9 anu dentu di Kabu Verdi ta governa. Nhos odja, Diku ka sa ta sirvi, Jorge Santos ka sa sirvi, Figueiredo, xa-m bai, xa-m bai pa kada un. Diku é ministru di, modi ki es ta fla-l mi? Ministru di, dja N skese di Diku é kuzê, Diku é un ministru ki ka ta da nen pa papia kuzê, di, N ka se, na fin N ta fla nhos, N ta ben si N ta lenbra. Nhos fla-m Diku é ministru di kuzê. E Jorge Santos é ministru di mar ku ministru das komunidadi. Ago Jorge Santos kuzê ki ta ntende di mar? Nu odja ala oji fazedu ter inugurason di terminal kel uma pilon di barku ke pa binha trakaba pa testaba pa trazeba mais di 1000 turista pa dixiba na São Vicente pa pode tinha kel uma inventu na kais kel barku txiga da volta ba se kaminhu Jorge Santos gente Ami N ka sabe na undi ki nhos ta tse. Era presidenti di asenbleia. Bu sabe ke foi reprovadu, e ka votadu pa el ser presidenti di asenbleia. E koredu kel di asenbleia. Es pô-l, es ranja un pasa di ministru das komunidadis. Nhos fla-m na 9 anu kuzê ki Jorge Santos faze na komunidadi. El e kume, bebe, viaja. Mi N ka odja Jorge Santos ka faze nada na ninhun komunidadi. Ami N ka sabe, ami N ka sabe kel é ki ministériu, Ministériu das Komunidadis, ami N ka odja. Gente, ami nunka N odja kel-la na nha vida. Ministériu das Komunidadis, el é só viaja ku festa ku paródia. Dispôs es ben da-l ministru di mar. Agora nhos oi, di presidenti di asenbleia, es pasa-l pa ministru das komunidadi, ma e ka ta sirvi na asenbleia, e pasa pa ministru das komunidadis. Di ministru das komunidadi, komu ka ten nada faze, é só viaja. E viaja ba festa, ba enkontru, ba kel-li, ba kel otu. Até na Fransa, N txomaba el pa el baba kel festa di batuku ki nu faze, kuza, formason ki N ba daba na na Fransa, na Paris. Aí el é só pa el ba festa. Mi N ka sabe kuzê ki é se funsionamentu. Nhos já N faze nhos es pergunta li. Qual é funsionamentu di Ministériu das Komunidadis? Nhos responde mi. Nhos fala-m palpável. Nhos responde-m. Nhos responde-m, djentes. Qual é funsionamentu? Dispôs, es ben da-l, es ben toma kel doidu di Abraon Vicente. Abraon Vicente é un louku ki sta gosi. Abraon Vicente é insuguru. Abraon Vicente é algen más insuguru ki N konxe na Kabu Verdi. Gosi li es sa ta pidi pa algen ser pa sta na se pájina di YouTube. Pamodi amigu, ki amigu, ami N ten más di ka se kantu mil segidor, nhos ka ta nhos ka ta sina na nha kanal. Abo pa sinau só se pa tras. Pa sinau pa tras kel asin. Ago sinau, sinau kuzê? Kuzê ki algen ten ki sinau? Abo é ministru, man. Bu ben abo é ser ministru di kuatu pasta. De komunikason, kel otu di un kuza di infra, di, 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 N ka se nen, un kuza si ke es ta fla di, di, di un, ki N skese nomi tanbe, pamo kabesa dja blokia gosi, di mar i di kultura. Gosi li, un algen ki é diputadu na asenbleia ta txora na Facebook pa algen, gentis, kel-li é duedu, ah, pa algen entra na se, pa sina na se YouTube. Mo bo é mizeriável propi. Abraão Vicente é algen, Abraão Vicente propi é kokó ta baza na rostu. Vergonha, mo, un omi, mo, mo, mo kel-la N ka sabe nen ki nomi ki bu ta txoma-l propi. Pa un, pa un algen ki é ministru, di purke ser ministru 4 bes. Diputadu ta txora na Facebook, na Instagram pa algen ser pa ser menbru di se pájina di di YouTube. Abo é miser, abo é miserável propi. Agora nu kontinua. Ami N pode txora, N pode pidi, pamodi ami tudu é na nha kusta. Ami nunka guvernu dan nada, abo vive na kusta di guvernu pa tudu anu. Pamodi es guvernu di Ulisses Correia Silva kel é disgrasa. Agora nu bai na ki kusa, N ka ben pega na Abraão, pamodi Abraão N ka dixal pa dispor, pamodi el é un gaju fora du real. Nu pega li na kel Jorge Santos. Jorge Santos da ministru di mar. É dadu kais tankadja. E kre ba poi empresa di bende areia, barku ka ten, e nho, nho padre Benjami ba fundu, algen imigranti ba pasa 1 di maio, ka ten avion pa tral di Cabo di, di Fogo, un problemon. Jorge Santos ka ten projeto pa nada, ka ten plano pa nada. Ele é só parola e festa, ele ka, mudjer, ele ka ten mais nada. É, Jorge Santos ka ten, gente, gente, Jorge Santos, a mim ta rir, se un kuza ki N ta curti na Jorge Santos, Pamodi el ka ten vergonha. El ta, el, el, mo, el flaba na troka di papel pamodi papel ka ten troka di papel. Gentis, nhos responde-m, ka sta trokadu papel na Kabu Verdi? Kes gentis la ka ten vergonha na rostu propi, ma. Dispos, el ten Figueiredo, ministru di saúdi. Figueiredo, ministru di saúdi, poi un, un laboratóriu di, di koisa sobri proteínas ku koisa. Laboratóriu ku un microwave pikinoti ki ta leva 4 garafinha ku un konputador. Kel-la ki un ministru di saúdi ta faze? Na un lugar, riba di un balkon, paredi tudu kaskadu, sen kondisons. Es ta fla laboratóriu. Laboratório, um computador com microwave. Jorge Santos. Jorge Santos mesmo. E Figueiredo. Bom, nhonhas ka tem vergonha na rosto. Kel outro Dico li. Dico já vem com tudo plano. Bom, esquece que canto coitado que morre na evacuação para Portugal, outro vai vive na rua. Embaixada, bom como embaixador. Kuzê ki bu faze pa kumunidadi na kel kaza, kel, kel propriedade di embaixada ki nhos bende la na Portugal? Gentis, sinseramenti Ulisses Correia Silva, N ka sa ta ben papia di tudu es pamodi si ben papia di tudu es é kuza txeu dimás. Ulisses Correia Silva, Francisco ki tene tudu nhos na es dodisi. Si Ulisses Correia Silva ka fazedu un tratamentu rápidu ku urjenti, kel omi la E ta ben entra na un dipreson. E ta ben entra na un situason ki N ka sabe na undi e ta ba para. Pamodi povu di Kabu Verdi ka kreu. Nu ka kreu. Nen si bu poi aeroportu na Brava, aeroportu na Santu Anton, bu poi konboiu Santu Anton a Brava. Nu ka ta kreu. Pamodi bu ka ten karáter. Bu promete 25 mil postu di trabadju. Bu promete 11 avion. Bu promete alongamentu di aeroportu di Praia. Bu promete alongamentu di portu di Praia. Extensão marítima di portu, terminal di portu di Praia. Na undi kasinu? Responde-m. Bu promete-nu 11 avion. Na undi 11 avion? Gosi li nu sa luga avion di South Africa pa viaja. Agora es kre ben djunta Cabo Verde inteiro ilhas ku TACV. Ago ki é morte. Ago ki é disgrasa. Gentis, abo es es ami N ka se ki planu ki es tene na kabesa, ma ago mo ku ta djunta dos empresa di transporte abo ka ten aparelhu na ninhun des. Nhos responde-m, gentis, bu ka ten aparelhu i bu ka tene profissional. É triste e lamentável. Gentis, pa N termina, N ta torna faze nhos es konfigurason li. Governu di Kabu Verdi, N tene anotason li sin li. Governu di Kabu Verdi na 2022, só en subsídiu di konpensason a Kabu Verdi interu e ilhas foi di 56 pur sentu. Subsídiu ki ta kel dinheru ta sirvi garantia é 3 vez más é ta é bilhete el ki paga bilhete el ki paga imposto e el ki paga rendimentu di Cabo Verde Interilhas e Cabo Verde Interilhas por isso ki ka ta viaja Cabo Verde Interilhas por isso ki es ka ta preokupa ma tudu é pagu tudu kuza é pagu pa governu é dadu é gastu é tive um gastu ki N ta lembra. di 600 i tal mil kontu so pa Interilhas opera. Gentis, na ki país du mundu ki kela ta kontise? I nu ta lenbra tanbe o mesma koiza kontise ku TACV ki desvinkuladu axu eu ki é 400 i tal mil kontu, no, é 200 i tal mil kontu 3 bes na kantu Love Slender staba ki foi na 2020. 3 bes, 2020, 2019, 2020, 2021, dentru di Covid 19. Tudu keli é dinheru di povu. Agora, nhos kre es governu pa kontinua ale ki son 2 milhões de contos por dia. Não, 2 milhões de conto por dia, mano. Ale que são 2, 2 milhões de conto por dia, não. Por fazer, fazer menos. Se for 200, 200, 2 milhões, não. Se for 2 milhões por dia é demais, mano. Aquele nunca te acredita. Não, aquele nunca sabe. Acho que vou fazer, fazer correção na Alexandre da Costa. Bilhete quase 3 contos entre ilha. Mas, bom, o Carlos Amado, hora que tu compra bilhete 3 conto entre ilhas, governo dja paga kel, kel, 3, kel, kel dinheiro lá que você tá fla, que você compra bilhete, governo dja subsidial 600 e tal mil conto. Você tá entende? Ali Licini, nunca sabes, Alex, Alexandre Costa fla que foi 2 milhões contos por dia, de contos. 2, 2 milhões de contos, 2 milhões de escudo, não, 2 milhões de escudo por dia. É teu dinheiro. Então, cabo-verdianos e cabo-verdianas, nós imigrantes, como nós não temos dinheiro, valor, pô, na Cabo Verde ninguém tá ganhando dinheiro. Na Cabo Verde tá ganhando dinheiro é só prostituta, é só ladrão, é só corruptos e traficantes de droga. Quer dizer que tá ganhando dinheiro na Cabo Verde. É corruptos, ladrão, prostitutas e kes trafikantis di droga. É kes la ki ta ganha dinheru na Kabu Verdi. Pamodi rabidanti ka sa ganha dinheru. N tene un live mesmu pa pinhos kuze ki é rabidanti. Tudu rabidanti ta ben vive na ses bedjisa, na pobreza, na mizeria. Nha sabe pamodi? Pamodi é Kabu Verdi. Nha sabe keli? Agora, xa-m torna ripiti nhos mas un bes. Abo, Kabu Verdi interu ilhas. E TACV ku Lof Cylinder, pur is ki Lof Cylinder ka vua. Ke di Icelanders ka vua. Es faze uns dos voo es ka vua, purki tudu kel dinheru ki foi pagu é dinheru ki é rendimentu ki es ta ganhaba. Es ganha rendimentu sen vua. Es suspendi ku ses avion. Ora ki bu ta luta ku bandidu, Bu ta atxa mas bandidu di ki bo. Nton pur isu ki Kabu Verdi perdi prendi avion 757 di Love Cylinder ki ben orden internasional pa Kabu Verdi liberta kel avion ku urjensia pamodi si e ka liberta ta dadu un sanson ki ta kustal karu. Pur isu ki Ulisses larga avion bai. Avion xinta bespa di ileison labanta kel otu dia ki ganha ileison. Ulisses Correia Silva. Francisco dja poi nhos na problema. É ka so di projeto nau, pamodi sondagem dja da Francisco 75 por cento di voto, maioria qualificada. Kel é nova sondagem ki foi fetu. E Ulisses Correia Silva dja doda. E djentis di governo dja doda, pamodi dja es odja ki povo Povu dja disidi, ka ten más xansi pa Ulisses Correia Silva. Em tudu ki Ulisses Correia Silva toka na Kabu Verdi foi un falhasu. Na saúdi, na avion, na barku, na peska, na agrikultura, na idukason e na tudu sentidu, na na justisa, em tudu sentidu. Kaza para todos tinha sa fitxadu. Sa kaza para todos fitxadu, pamodi ka ten projetu. Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Un kuza mutu inportanti. Un kuza mutu inportanti. Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Un kuza. Alfândega tanbê el falhou. Ulisses Correia Silva, Carlos Santos dja poi, es sta dizorientadu. Pur isu ki ti barku na São Vicente oji larga-l riba di kais. Kumitiva di mais di 100 100 i governantis di Kabu Verdi, staba tudu tipu des la. Tudu na hotel Uril, pagu, kumida, kau di deta, hotel é karu, kel hotel é hotel ma karu ki ten. Un jantar ta saiu 12 kontu, 10 kontu. N ka sa fla nen pode deta. Sen bibida. Nton, tudu es, es sta na i ti ki prostitutas na São Vicente nu sabe modi. Tudu é pagu. I barku dexa-s riba di kais, pamodi es es ta uzaba barku pa dadu palma. Es faze inugurason sen barku. Barku da volta, larga-s doidu, tudu riba di kais. Agora oji di noti es ten festa, seti i meia, talvez es sta na festa ku Grace Évora ku i, i Neuza di Pina, Paulinha i kel otu mosu, mo ki txoma? Hélio Batalha i Fatu Djakite. I dja es fika la go tudu baradjadu, fazedu inugurason di portu sen portu, sen barku. Ulisses Correia Silva falhou em tudo e em todos. É ka rabocador nau. Es faze mau estudo di konstruson di terminal di kruzeru i kruzeru barku txiga diteta na konputador ki barku ka pode atraka, ma so traka barku nkadja. Es fla ki es tinha rabocador pamodi tempu mar sta mariadu. Mentira. I Ulisses Correia Silva é o maior mentiroso da história de Cabo Verde. Cabo Verde ele falhou na tudo. Ulisses fadja na tudo kuza. Ti na casa banho ke faze ki Francisco, fala nhos Francisco do da Ulisses Correia Silva. Francisco sa fazeba casa pa quarto banho para todos. Bu ta odja quarto banho di Ulisses e quarto banho pa Ulisses ba faze quarto banho para todos pa pode compete ku Francisco na praia. Francisco ganhal pa 11 mil voto riba del. E E faze kuartu banhu sen fosa. Ulisses faze kuartu banhu. Governu faze kuartu banhu pa koitadu sen fosa. Arruma otu pupu. E poi e kuza sinta di sinta pa bu pupu i pa xixi, ago ka ten fosa. Ago kel li responde-m kel li é modi? Modi ku ta poi kau di pupu go? Abo ka ten forsa, Ulisses. Governo di Ulisses Correia Silva fadja ti na faze casa di banho. Incompetência kel-li é dimaziadu. Moda ta fladu em spanhol. El banho tava muito dimaziadu. Sem condición. Djentis, ta deseja nhos tudo muito boa noite, muito boa tarde. Nhos compartilha. É 30 minuto di live ki N ta fazeba, dja sta, é keli ki é live. Thank you, nhos compartilha. Ulisses falhou em todas as coisas. Ka ten hora di barco e di avião pa Cabo Verde. Si ka ten nem di barco, nem di avião ka ta funciona, go ta panha dos kuza ka ta funciona pa poi. É impossível. N ta dizeja nhos tudu boa tardi, boa noiti i N krê fla nhos un koisa di si mi. Nha kanal, tudu bês ki N ta faze live, alvês N ta faze dôs, três live, N ten ki muda di três kamiza. I óras ki N ta muda di três kamiza, kes kamiza ka ta fika linpu más. Nhos sabe kel-li, ka? Nton, paralén di internet ki mi ki ta paga, paralén di tudu sirvisu ki N ta faze, di tudu kansera, di tudu live, N sa ta ben abri un pididu di kada un di nhos ki ta sisti nha live. N sa ben abri un GoFundMe mais uma vez, ki é pa nhos suporta es pájina li djuntu ku pájina di YouTube, pamodi kel di Abraão Vicente kel é morti ki nhos sa ta ba sina nel. Nhos sa ta bendi nhos alma pa infernu. Kel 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 pájina di Abraão Vicente di kel la N ta garanti nhos un kuza. Inda di tudu ki es kume na nos povu, inda es sa ta ben ganha riba di bo. Pur isu ki N ta fla-u, N sa ta ben konvida nhos pa nhos ben entra na nha pájina di YouTube i tanbe pa nhos da nhos kontributu na GoFundMe, purkauza ki sa ta sa ta luta pa Kabu Verdi é mi, é ka el. El é sa ta luta pa Ulisses, el é mininu pau mandadu. Ami N sa ta luta pa Kabu Verdi. Pur isu ki mi N sta li, nhos ten ki suporta. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, thank you, thank you. Deus ku nos. Tchau, tchau. Thank you. Pa tudu algen kolabora, ok? Thank you, thank you.